Kalo kekasih ada di tanah rantau, kasi dia buah pikiran, bukan racun pikiran. Kasi dia perhatian, bukan kekuatiran. Kasi dia kehangatan, bukan sengatan. Kasi dia rindu, bukan empedu. Kasi dia kekuatan, bukan ketakutan. Kasi dia kehadiran, bukan kehilangan. Dia ada berjuang, bawa orang tatua pung pergumulan. Doa jadi awan di atas kapala, pele sagala macam pukulan. Kalo ale sadar cinta itu juga bagian dari perjamuan hidop, ale minum anggur bukan par mabo, tapi par rasa apa yang dia rasa, termasuk asin aer mata. Ale seng tau betapa susah dia di sana. Kadang makang sakali sahari, kadang seng ada ongkos, kadang lambung angos. Jadi tolong, jang tamba biking dia lombo, cuma deng curiga bodo-bodo, deng cemburu onosel-onosel. Dia perjuangan seng balender, sagala hari hidup mati hitung tanggal di kalender. Harus selesai kuliah capat, karna mama deng papa su seng mampu karja. Kasi dia cinta yang beda, yang seng cuma tau pukul dada, mar bisa sapu dada. Yang seng cuma bisa sandar bahu, mar bisa sandar hidup. Yang mangarti mana lala, mana salah. Yang paham mana pisau, mana risau. Kalo ale sadar merantau itu seng gampang, seng sesulit urus tampang, maka kasi dia ruang. Angka sampah yang tatampong dari ale pung sumpah. Biar dia lega, balajar deng tenang, tiop api harapan yang dia jaga. Jang lupa, dia masih orang pung piara. Ale pung hak bicara, mar bukang hak suara. Ale bisa banya cara par biking dia bahagia, selama itu seng salah, selama itu seng sia-sia. Gandeng dia dalam jarak, gendong dia dalam luka, polo dia dalam dingin waktu, tolong dia dalam sunyi rindu. Ale ada untuk itu, untuk jadi satu deng keadaan yang mendua di antara kamong dua.